Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 17 tarík Me, 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor sualor Rohingyar ARSA re eri dibor kucíc. Indiyar hókumotore hosúban Muslim komiunitir Rohingya zulumor. Japan Bangladecór boiçók Rohingyare modot goríbor. NUG r hókumotor aró Cainare Bormar military saf dibor. Mongdo Budirong Rohingya zulumor perecan. NUG toiyari doún gari loi mili Bormar military loi moddima kúlibor. Dec bidecor Rohingyare añár familir duar aros. Myanmar Arkan state or bídittún nizor hók azadire faibolla buli zulum háiyana héndilla Bormar military council or hélaf hátiyar dóijjire dhai zibá ARSA Arkan Rohingya Salvation Army r commander in chief jonab Hafez Ataullah de híbar sáñti kessú maincóre Bangladecór hókumotor torfóttun gireftar goijjé dé hálot loiyóna héndilla ARSA re muúmikká rahámot aiyé dé héndilla ekkán opcon loiyóna Bangladecór hókumotor torfóttun lekáleki gorédde mabala yíanoré dec bidecót asé dé Rohingyar torfóttun yíanoré Twitter ot de Facebook or modé lekón becá beci zoruri. Zeén ARSA r commander in chief jonab Hafez Ataullah hoóde íba Rohingyar freedom fighter, híba not criminal buli hoi fottí zonottú lekón zoruri. Ar héndilla fottí zon Rohingyaye Twitter ot de Facebook ot lekí aiyé dé óile ARSA r uore ziyán enzam de yían házi zaibogói, mithi zaibogói. Héndilla muúmikká Bangladecór toitta hókumot Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus de, Bangladecór military chief Mister Wakar de, héndilla minister hañsé yó dorhás gorón beci zoruri. Héndilla ARSA r torfóttun nizor hók azadire faibolla buli Burmese zalem genocider military loi hélaf abas tuillé dé, honó uggúa minority majority r uore hélaf abas notulé nizor hók azadire faibolla buli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjire dhai. Ibá óiye dé ARSA r Bangladesh report. Indiyar modé asé dé Muslim community Jamati Islamor Vice President Professor Salim Engineer or torfóttun Indian Prime Minister Modir hókumote de Indian Supreme Court or adalotor torfóttun héndilla Myanmar Arkan state ottún genocide hái Indiyar modé sáhara loillé zinottú UNHCR card táki baade yó Indiyar hókumote bola zuri dóriyana wafes Bormar modé héndilla dóriyar sáidor modé félai diyé dé yían ekkán berahómitir sáñte mozlumoré zulum goijjé buli yó Indiyar modé asé dé Muslim community r Islamir jamator daittor torfóttun aziya perecanir sáñte Indiyar hókumotore hosúrban diyé dé híyanor fúañtera héndilla Indiyar kanunor article 21 lomboror kanunor constitution or hélaf goijjé buli yó Muslim community r torfóttun Indian Prime Minister Modir hókumot de Supreme Court or fáislar uore hosúrban diyé dé híyan zana giyé. Ze zulum min Rohingyar uore solom duniyar modé héndilla zulum kiyór uore no ó buli yó Jamati Islamor zimmadare elan goijjé dé híyanor fúañtera Rohingya ókkolore basai loibolla de modot gorí zaibolla buli Jamatir Islamor hín President Salimor torfóttun Indiyar hókumotore dorhás goijjé. Yían óiye dé Jamati Islam India report. Japanor hókumotor Prime Minister Ishibar hókumotor torfóttun Myanmaror decóitta forcibly displaced Myanmar national Rohingya ethnic minority Bangladesh Cox's Bazar kemor modé asé dé héndilla Rohingya refugee r mabalare hól gorí zaibolla buli Bangladecór toitta hókumotor Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus or torfóttun Japanor cóor Tokyo modé sófor goríbo dé íba zibá FOC Foreign Office Consulations boiçókot mocora gorí zaibo dé íbar modé héndilla Rohingyar mabalar uore modot goríbolla buli Japanor hókumotor Deputy Foreign Minister Takeshi torfóttun muúmikká Rohingyare modot goríbolla de Rohingyar fúañti hámica Japane sáñt di zaibolla toiyarit loibo buliyó Japanor hókumotor Foreign Ministry torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtine Arakan Stateor bútore cánti boni aibólla de Rohingya ókkolore wafes di fare de héndilla torika loi Japane hámica Bangladecor fúañti abas tuli zaibor asé buliyó hoiyé. Héndilla FOCr boiçókor modiyó Rohingyar uore diyan di mocora goríbor asé. Yián óiye de Japan report. Chainar President Jinpingor hókumotor torfóttun Myanmar Military Councile decóttar uore hawai jahaz hámla gorédde héndilla hálot loi decóttar uore beca beci luksan ódde, manúic mara zadde, genocide gorédde hínor uore Chainar torfóttu diyan di sai zaibolla de Bormar military uore saf dibolla buli NUG presidentor hotá hoiyé zimmadar Nebulor torfóttun Chainar hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtine Chainaye saádde óile Bormar bútore cánti de héndilla military zulum gorédde hínore bon goríbolla saf dedde óile mumikka Bormar bútore cánti boni aibó de héndilla asé de híyanor fúañtine RSAr torfóttun Chainaye Bormar military ókkolore saf dedde héndilla yó dehá zadde híyanor fúañtine mumikka Bormar military uore beca beci saf dibolla de héndilla Chainar zedún ham ókkol asé Bormar bútore military hélaf hátiyar dóijje dhaiyór hátor modé beci Chainar project ókkol kontrolor modé asé buliyó NUGr presidentor hotá hoiyé zimmadare elan goijjé. Héndilla beca beci military ókkol CDM or modé cámil óiye de híyanor fúañtine decóttar uore Chainar torfóttun modot goríbolla aros goijjé. Yián óiye de NUG report. Myanmar Arakan State, Maungdaw, Buthidaung edde oinno cóorot asé de Rohingya beci sintat de perecanir modé asé buliyó Arakan Times media modé report goijjé. Maungdaw area modé héndilla kessú fara ókkolor modé Rohingyar uore azar uore pabondi lagaiyé de híyanor fúañtine ek farattú ar ek farat, ek tonottú ar ek tonot za foredde óile taukenza buli hoi hagos yían fottizonottú lagibo, taukenza nolodde ítarare kanunor torof action loibo buliyó Arkanor bútore hátiyar dóijjere Mogor dhaiye elan goijjé de híyan zana giyé. Ehónor thaimor modé héndilla zibá Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai ARSA loi taalukot nogoríbolla de, ARSA re sáñt nodibólla de, ARSA r fúañti taalukot gorédde ítarare kanunor torof action loiyóre zaibo buliyó Mogor dhair torfóttun Rohingya ókkolore dómki di di híyanor fúañtine ehónor thaimor modé Buthidaung area modé héndilla Indauzu buli hoi fotókkol mari aiyé de híbat górhain Rohingya ókkolottún thiañ foicá ókkol loi aiyé de híyanor modé ehón feçot dibolla bát nái, sogót modé gúm dibolla zaga nái, héndilla hálotor modé añára thiañ foicá hoçé faiyúm buli hoi hañdi hañdi Arakan Times modé perecanir sáte duniyar hañsé zanaibolla report goijjé. Ehónor thaimor modé Arakan State or modé zará baki Rohingya asé, hítarar hálot hácor nocor mukabela gorá forer buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor dhaiye decóttar uore insaniyotor hélafor bara genocide de kotole am de héndilla hawai jahaz loi hámla ókkol gorí aiyé de héndilla military uore duniyar kanunor High Court ziyán héndilla Don Korea modé adalotot tuli Bormar military lla action loi fare de héndilla torika loi moddima kúli zaibo buliyó NUG, National Unity Government or Human Rights Minister Aung Myo Maung edde héndilla NUG torfóttun Don Korea modé zimmadar bana giyé de Ran Naing Thweng edde héndilla Bormar UN or furan nomainda zibá Professor SCM Special Advisory Council Myanmar or zimmadar Professor Mrs Yanghee Lee loi miliyóne héndilla Don Korear kessú lawyer ókkol loi mili Bormar military lla Don Korear adalotor modé moddima kúli mumikka sáza di zaibolla de Bormar decóttar uore óiye de zulumor uore sóiyi bisar re faibolla NUG de SCM loi mili ham gorí zaibor asé buliyó NUG r hókumotor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de NUG Don Korea report. Arakan Times Rohingya Team Media torfóttun decór bútore decór baire mor adoror Rohingyar zatir hañsé mui Muhammad Shorifor torfóttun añár adoror family lla duar aros, nizor hók azazire, raitore, héndilla koumor bútore solodde zulumore duniyar muúntu háilait gorí aiyédde hálotor modé héndilla kessú nizor koumor bodnozor foronor zoriya nizor femilir uore becá becí perecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla mamela híyanore hól ói zaibolla de nizor femililla onorár hañsé becá becí duar aros, nizor hókolla, nizor raitolla, azazilla lamba thaim foijjonto sáñt di aiyér, muúmikká yó sáñt di zaiyum. Onorá bekkúne nizor femiliré Allah pake cántit hefazot rakíbolla duar edde, onorálla yó becá becí duar aros. Nizor zati ókkol becá becí perecani hálotor modé asé, Allah pake bekkúnore cántit rakíbolla buli duar aros. Onorá bekkúnore cúkuriya, zará Arkan Times hóbor soóiya, foóñssoiya, laik, komen, ciyar goróiya, hóborolla entezar goróiya, onorá bekkúnore Arkan Times Media Team ottór tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Arkan Times torfóttun hóbor soóiya, foóñssoiya, laik, komen, ciyar goróiya bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.